Hello! Alustan tänast vlogi siit armsast Varungist ehk siis kohalikust kohvikust. Tulime hommikust sööma, näitan kohe. Smuutike. Täna on pühapäev, meil on plaanis minna ühele, ma ei teagi, turule. Või see on selline eraldi üritus, kus siis müüakse igast kohalikku staffi, nii et me lähme täna vaatame sinna. Me läheme sinna taksoga, sest me pole veel endale rollerit võtnud, me teeme seda millalgi lähipäevadel, et ise ka ringi saaks liikuda. Aga jah, pärast näitan teile, mis seal turul toimub. Kasutame siis takso tellimiseks sellist äppi nagu Grab, kohalik Bolt ja igatahes vaatame, kas see asi meile siin kohale ka jõuab. Okei, ja see reaalselt jõudiski kohale. Hello! Hello, yeah. Thank you, bye! Ja kohal me olemegi selline mega raas. Midagi endale, aga Rain skooris sellise valge näitan shopping tehtud, võttasime, et lähme otsime selle ranna siit lähedalt üles, siin peaks kuskil lähedal rand olema. Ja me lõpuks jõudsimegi randa. Igatahes Rain läks külma jooki otsima, aga rand on täiesti. Ja kuna on pühapäev, siis me mõtlesime, tuleme lõunat veetma jällegi kohvikusse. Tellisime mõnusad jääkohvid. Lihtsalt veedame oma aeglast pühapäevas siin. Asjad on nüüd nii kaugel, et siin majutuses on kõik väga pekkis ja me saime praktiliselt üle tee uue majutuse endale, nii et me pakime siin käbe asjad kokku ja lähme uude kohta. Ma hiljem räägin, mis siin juhtus. Me saime hotellitoa kätte. Me oleme siin nüüd 4 päeva. 26. siis lähme järgmisse majutusse, mis on siis meil kuuks ajaks kokku lepitud. Eelmises majutus läksid asjad nagu nii hulluks, et esiteks oli terve öö hull pidu. Seal oli, ma ei tea palju neid inimesi, seal oli enamus nagu kohalikud, vähemalt meile tundusid. Meie kõrval elas üks Austraalia mees, kes nagu oli väga okk ja tema käis ka nagu mitu korda neid keelamas. Me kirjutasime sellele hostile, nagu mitte midagi ei muutunud. Täna hommikul, see polnud isegi hommik, see oli neid juba lõunal, olid seal toas siis täiesti uued inimesed, keda me nagu enne poolt näinud seal. Ja reaalselt seal oli selline asi, et 15 minuti tagant tulid täiesti võõrad tüübid sinna tuppa. Üks tüdruk nagu kutsus neid sisse, nad ei rääkinud ühtegi sõna oma vahel. Tüdruk kutsus sisse, pani kardinad ette, ukse lukku. Ja siis mingi 15 minuti pärast tuli välja ja see kohalik poiss ootas seal õues. See tüdruk tõi selle raha selle poisi kätte ja niimoodi tuli järgmine mees. Ja siis me olime nagu, mida? Et enam kauemaks me ei suutnud sinna jääda igatahes. Ja põhimõtteliselt me ütlesime siis võtsin bookingust lihtsalt, et majutused nearby me ja siis leidsimegi, et üle tee oli praktiliselt üks hotell täiesti normaalse hinnaga ja selle me bookisimegi, kohe oli tänases saadaval. Ühesõnaga jah, thank God, saime sealt ära. Ja nüüd mõtlesime, et me lähme otsime siit lähedalt ühe pesumaja, viime asjad pessu. Vahepeal me oleme endale rolleri ka saanud. Kohe näitan seda pilli ka. Jep. See pesumajas meil oli 1,5 kilo pesu, mis läheks siis maksma
alla euro. Hommikusööks söödud ja nüüd mõtlesime, et täna lähme vaatame Kutasse, mis on selline suurem linn siin lähedal. Meil tuleb selline shopping day. Lähme. Või tähendab, ma ostsin kaardi, aga ma ei oska seda tööle panna. Ja nüüd vaatan, kas see toimib, mis ta tegi. Tädi ütles, et asi on valmis. Ma nüüd vaatan, kas see toimib. Thank you so much of course. Yeah, thank you. Me tulime ühte poodi, kus kõik asjad maksavad 100 000 kohalikku. Ma räägin eelloo sellele, me käisime eelmine kord Baalil, siis see pood, siin on nagu kõike lihtsalt kottidest, ma ei tea, aluspesuni välja, kõik asjad maksavad, noh, meie rahas 6 eurot põhimõtteliselt, nii et me vaatame, mis me seekord siit leiame. Frappuccino. Mul pole mõtet oma nime kuskil öelda, sest niikuinii ma on igal pool Marie. Anne kaob eest ära. Kuna meil riidepoes ei vedanud, et meil ei midagi, siis vähemalt loodame, et see on kommi pärast. See tulebki meiega kaasa. Sobib või? Väga ilus. Päriselt või? Me oleme jõudnud Ubudisse. Ja sissejuhatus. Igatahes. Ja teised Ubudis. Jala. Sultavõttis. Ma mõtlesin sulda Ubudis. Me võtsime täna ette vähe pikema sõidu. Kaua sõitsime siia? Tund aega rolleriga tulime siia. Me vaatame täna siin marketi peal ringi. Koha nimi on Supavati. Me lähme täna veel Ubudisse ka, aga siin on selline kunstiturg. Nii et me vaatame siin täna ringi. Äkki me leiame midagi. Nii et jah. Okei, me tulime nüüd mingi sisealasse sinna lihtsalt mingi mustmiljonesse. Väga palju. Suht ainsad inimesed. Okei, see pole see turg ikkagi, mida me mõtlesime, kuhu me tahtsime tegelikult tulla. Nüüd lähme liigume natuke edasi ja loodame, et leiame selle õige koha üles, kus me ka eelmine kord käisime. Seal oli nagu ikka vägevat stuffi. Ma ostsin täiega suure selle unenäopüüdja eelmine kord ka. Seekord ma tahan ka osta, aga ühe tillukese ja selle Eestisse saata kingituseks. Ja siis jah, lähme otsime seda. Ja tegelikult ma arvan, et ma tahaks mingit helmestega mingit kaela G-moodi asja. Sest et kui sa oled ikkagi saare tüdruk, on ju? Saare tüdruk? See oleks nagu Saaremaal. Okei, never mind. Saite aru küll. Okei, see turul käik sai meil nüüd läbi, see on ikka väga hull. Kuna turiste on nii vähe hetkel, siis nii kui sa ühe müüja juurde lähed, siis on sul ümber lihtsalt mingi sekundiga miljon teist müüa. Et see on nagu nii hull, sest mul on suht raske ei öelda, ma saan aru, et neil kõigil on raske, aga noh, ilmselge on see, et ma ei suuda nagu kõigil neilt midagi osta. Ma ostsin ühelt tädilt sellise käevõru, sest nagu, jah, ma mõtlesingi, et see tädi nägi nii õnnetu välja oma käevõrukestega, siis ma mõtlesin, okei, et ma ühe valin su siit korvist ja nii kui ma seal nagu hakkasin vaatama, mu ümber oli veel mingi 10 samasugust tädi, kes pakkusid kõiki oma käevõrusid ja siis mõtlesin, oh my god, mida ma teen nüüd. Aga kuna see tädi nagu oli essa, siis mõtlesin, davai, ma võtan selle. Me lihtsalt nagu sõitsime põhimõtteliselt rolleriga, see on otseses mõttes sealt nagu parvest välja. See on ikka crazy, noh. Ja meie trip sai läbi. Me ei ostnud turult mitte midagi. No peale selle
ilusa käevaru, eks. Puuvilju ostsime. Me peame lihtsalt välja uurima, mis see see on, sest me kumbki ei teadnud, kumb see on ja kuna üks tüdruk meie käe ees nagu ostis samasid neid puuvilju, siis me mõtlesime, et me proovime ka neid. Noh, mandariinilaadsed ja see on tavaline see draakonivili, mis on ülimagus. Ja hindadest ka. See kotitäis kõik need puuviljad kokku läksid 24 000 maksma, siis Eesti rahas alla 2 euro. Mõtlesin, et näitan siin, kuidas ehitus paalil näiteks käib. Poisid on mitu päeva ehitanud seda katust niimoodi. Lihtsalt käivad mööda katust, ei mingit julgestust. Mõtlesin, et kuidas nad üldse sinna katusele saavad ja väga lihtne. Nad ronivad mööda neid poste, mis seda katust nagu üleval hoiavad. Akutrell on juhtmega ilusti kaasas. Ja katus valmib. Vahepeal mõtlesime, lõikasime lahti selle viljaga. Okei, Rain jõudis ära süüa juba. Ühesõnaga, see oli see passion fruit. Vaadake, kui ilusad on. Täna on Rainil vaja natuke endale interneti mahtu juurde osta. Hello! Seda me käime siin väikses paskas tegemas kogu aeg. Ja kõik, kes imestavad, miks meil kogu aeg maskid ees on, siis see väga lihtsal põhjusel. Paalil peab olema mask igal pool ees, kui sa kodust lahkud. Vist oligi selline seadus. Aga põhimõtteliselt jaa, et kui sul rolleriga sõites maski ees ei ole, siis sa saad politsei trahvida, aga mis sa teed? Nii, Rainik, mis paketi sa välisid? Ma võtsin siukse suure paketi, 5 eurose. Ja mis sa üles sai? 1,5 gigabaiti netti päevas. Kuuks ajaks. Kuuks ajaks. Ühesõnaga jah, hiiekas. Maksab see umbes. Nii, ma teen nüüd teile väikse liiklusminutite rubriigi. Eestis on niimoodi, et meil on iga asja jaoks oma reeglid. Ehk kui keegi eksib, sa oled räigelt närvi, miks ta nii tegi, kommenteeris. Aga siin puuduvad igasugused reeglid. See on täiesti tavaline. Kui kõrvalistujana Eestis ma näiteks vahel nagu oled ikka nagu kobised mingite asjade kohta või oled nagu, miks sa nii ei teinud, ma oleks nii teinud, siis siin rolleri tagaistmel ma olen täiesti väldinud. Siin nagu ühesõnaga, siin jah, ma ei kommenteeri. Inika, mis sa leidsid? Kommi. Ma ei tea, kes mäletab nagu, aga kunagi, kui meie väiksed olime, siis olid, mul oli üks selline suur plasmass poiss, kes oli sees tühi ja siis ta oli täidetud selliste nagu karretistega. Mulle need üldse ei meeldi, aga Rain on küll nende järgi tšellid. Aga siin on nüüd pakkide kaup. Ja liiklusjutud duubel 3 juba, sest ma ei suutnud kõike seda korraga ära rääkida. On see, et kuidas see kõik värk siin siis üldse nagu toimib, kui reegleid ei ole. Kogu liiklus on väga viisakas, kõik arvestavad üksteisega. Minu arust, mis on põhiline, keegi ei ürita nagu iga nurga peal kellelegi ära panna. Keegi kuskilt mööda tahab. Ühesõnaga, igaüks toimetab täpselt nii, nagu talle sobib ja mingi imeväe läbi see asi toimib. Nüüd edasi, minu plaan on minna sinna hotelli katusele, natuke päikest võtta. Rain kärsas eile ära, nii et tema ei tule väevitama. Olen üksi. Üks tore uudis palju ilma kohta on see, et vihma võib täiesti suvalisel hetkel sõnama hakata. Ilmateade näitab peaaegu alati valesti. Nii et me oleme sekundiga lihtsalt läbi märg. Tere hommikust! Meil on täna kolimispäev. Me teeme nüüd nii, et mina lähen taksoga asjadega ja Rain tuleb siis rolleriga järgi. Õnneks meil on suht lühike maa kolida, nii et tuleb kiire sõit. Ma mõtlesin, ma lõpetan siinkohal selle vlogiga ära. Et uues vlogis näete siis meie uut majutust. Seekord ma nagu üritan ikkagi sisse lülitada kaamera toatuuri ajaks. Olge tugevad ja püsige terved. Nii et bye!